Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Efirde Meraba, Ramazan programmamıznıñ yayını canlı şekilde sizler içün avale etile. Ve bugün bir saat devamında men, Zenife Ablayeva ve Tair oca İbragimov sizler içün çalışacamız. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Ebet, Alla qısmet etse, bu vaqıtnı sizlernen keçirmege tırışacaqmız. Ve halqımızda böyle bir söz bar ki, deyler, Közni yum, aç, ayat keçe kete. Yani baqın, ne qadar tez vaqıt keçe, endi Ramazannıñ aman-aman ortası yaqınlaştı, endi bugün on dörtünci kün soñuna yaqınlaşa. Ve, ebette, bu vaqıtnı biz sizlernen keçirmege niyetlendik ve bu vaqıtnı sizlernen bir faydalı şekilde keçirmege tırışacaqmız. Bu vaqıt faydalı keçmesi içün bizde de künde keçken viktorinamız bar ve bu viktorina suali de endik azır ve bu sualni endik sizge de aytmağa isteyim. Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve selâm bilemiz ki, tarihte bir hicret etken edi, yani Mekkeden Medinege köçken edi. Şu hicretni etkende Hazreti Ebu Bekir radiyallahu anhtan beraberlikte qaysı qobada müşriklerden saqlanğan ediler? Böyle işte bizim sualimiz bugün. Rejissörımızğa seslenemiz, sualni ekranğa çıqarsın ve bizim seyircilerimiz daa güzel onı körip ve cevapnı da qolay olur tapmağa men bellesem. Viktorinadan ğayrı, sayğılı seyircilerimiz, künde biz aytqanımız kibi, sizge böyle teklifte bulunğan edik, yani Ramazan birleştire şiar tübünde bizge video ve fotosuretlerni yollañız diye. İşte, bizge ta Çernomorskiy qasabasından, doğrumı? O taraflardan bizge keldi böyle bir video selâmlav ve keliñiz onı ep birlikte seyir eteyik. Как я катаю, как я леплю. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamidah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Amin. Amin. Allahümme leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızıkike eftartu ve sevmel gari min şehri Ramazan neveytu feğfir lima qaddemtu ve ma ahartu. Ya Allahım, Seniñ rızanı içün oraza tuttım, Saña inandım, Saña sağındım, Seniñ rızıqınen orazanı açtım ve yaraki künü orazasına da niyet ettim, menim keçmiş ve kelecek günahlarım bağışla. Amin. Buyurıñız. Çernomorskiy rayonında yaşağan Ruslan ocamıznıñ qorantası böyleliknen mana iftarnı qarşıladı ve ep beraberlikte bu iftarnı keçirip ve güzel-güzel bu vaqıtnı keçirdiler. Ebette, sizler de böyle videolarnı çıqarıp bizlerge yollasañız pek güzel olur, bunı paylaşırmız. Çünki bugünki künde iftarlarnı keçirmege çaremiz yoq. Amma Er bir insan öz evinde, öz qorantasınen bu iftarlarnı keçire ve bu vaqıt şu ruhnen, bu duyğularnen bizlernen paylaşmañız mümkün ve bunı çıqarıp, bütün Qırımnen paylaşıp, mana böyle güzel iftarlar keçkenini köstermeniz mümkün. Tair oca, iftarlarnı keçirmege çaremiz yoq dediñ ya, bizim seyircilerimiz bazıları tüşünirler ki, sanki aslında çaremiz yoq diye. Yoq, sayğılı seyircilerimiz, öyle degil, aslında Camilerimizde, yani biz alışqanımız kibi, er yıl Ramazan ayında iftarlarnı keçire edik, amma afsus ki, belli vaziyet sebebinden böyle şimdi. Alğa tüştik. Alğa tüştik, elbette ki, ve iftarlarımız keçirilip olamay. Amma kene de milletimiz ruhtan tüşmedi. Buna çoq şükürler olsun deymiz ve evlerinde ailesi toplanıp bir bir sofra başında episi birlikte iftarlarını keçireler, Yüce Rabbimizge dualarını oquylar. İşte, Çernomorskaya, Aqmeçet, qasabasına biz selâmlarımıznı yollaymız. Çoq sağ oluñız deymiz ve Abdulvapovlar qorantasına da Bizim selâmlarımız olsun. İnşallah, ümüt etemiz ki, Ruslan ocamız bizim studiyamızda da bulunır. Şimdi ise bizim telefon bağımız bar. Men bellesem, endi viktorinağa da cevap azır. Keliñiz, onı qabul eteyik. Buyurıñız. Alo. Selâm aleyküm. Buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Oraza ayıñız hayırlı olsun. Alla razı olsun. Tutqan orazalarnı Alla qabul ve maqbul etsin. Amin. Menim adım Emil, men Belgeş qasabasından telefon açam. Sual edi, qayda Abu Bekir radiyallahu anh i Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem saqladılar Mekkeden keçkende Medinağa, nu. E, hicret etkende, ebet. O, olar saqlandılar, eto, peşerada, ot, nu. Qoba. E, qobada, şu qobanıñ adını bilesiz? Peşera, po-moyemu, Hira. Yoq, yoq, afsus ki, yoq. E, Hira qobası aqqında bizde endi evelden bir sual olıp keçken edi, yani Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve selâm qaysı qobada Quran nazil etip başlanğanı aqqında, yani o evelden olıp keçken edi. Bu ise başqa bir qoba, Mekkede, yani Kâbeden bir beş kilometr aralığı bar. Qobanıñ adı biraz farqlıca. Onıñ içün telefon açqanıñız içün sağ oluñız. Biz ise devam eteyik, Allah qısmet etse, biraz qıyınca ğaliba sual endi. Ebet, sual qıyın ğaliba keldi. Tair oca pek quvana buna. Ya, ne vaqıttan berli suallerni qıyınlaştırmağa Kitaplarnı açıp oqusın da, ögrensin doğru cevapnı diye. İşte, güzel. Şimdi ise devam etemiz, sayğılı seyircilerimiz, ve endi adet üzre olğan böyle keliñiz ep birlikte güzel bir ilâhini diñleyik ve quvanayıq ep birlikte. Buyurıñız. You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramazan, Ramazan, Ramazan ya Habib. Ramazan, Ramazan, leyteke devmen qarib. Love is everywhere, so much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran, I feel it inside of me, strengthening my iman. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramazan, Ramazan, Ramazan ya Habib. Ramazan, Ramazan, leyteke devmen qarib. just love the way you make me feel. Every time you come around, you breathe life into my soul, and I promise that I'll try throughout the year to keep your spirit alive. In my heart, it never dies. Oh, Ramadan. Ramazan, Ramazan, Ramazan ya Habib. Ramazan, Ramazan, ليتك دوما قريب. Ramazan, Ramazan, Ramazan ya Habib. Ramazan, Ramazan, ليتك دوما قريب. ليتك دوما قريب. Ne güzel ilâhi, bu, böyle ilâhilerni diñlep, güzel-güzel qoqulı qavelerni de içsek ne güzel olurdı. Yani bugün bizim masamızda mında Lebo qavesi tura ve elbette bu Lebo teşkilâtına teşekkürler bildirmege isteymiz qol tutqanları içün. Ve elbette bu ilâhini diñlep, bu qavelerni de içsek ne qadar güzel olurdı. Tair oca, daa erte. Erte şimdi qavelerni içmege. Sabırsız Daa olsam ne yapayım? ezan kirmedi, ezan oqulmadı. Biraz sabır et. Soñra ise biz qavelerni de içermiz ve mında. Aysa, yavaşnen musafirimiznen tanıştırayıq bugün. Musafirimizni tanıştırmazdan evel, kel şimdi biz seyircimizni telefon bağını qabul eteyik, bekletmeyik. Men bellesem, viktorinanıñ sualine cevap da azırdır. Buyurıñız. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifiniz hayırlı olsun. Alla razı olsun, sağ oluñız. Men viktorinağa bir sualni azır, cevabını azırladım. Buyurıñız. Cevabını bekleymiz. Men bellesem, bu Sevr mağarası. Maşallah. Bu doğru cevap. Siziñ adıñız ne ve qaydan bizge telefon açasız? Men Damirde Saq, Saq taraftan telefon açamın, özüm Azovda oquyman. Maşallah, maşallah, medreseniñ talebeleri. Baq, medrese talebesi, maşallah, bilgilerinen faydalanıp, işte bu sualge doğru cevap berdi. Hayırlı olsun, deymiz. İşte, Saq qasabasına da biz selâmlarımıznı, siziñ aileñizge, ana-babalarıñızğa da selâmlarımıznı yollaymız, böyle güzel bir bilgili yigitni östürgenleri içün. İşte, şimdi, sayğılı seyircilerimiz, keliñiz endi bizim studiyamızda bulunğan musafirimizni tanış eteyik. Bugün bizde musafirlikte. Studiyamızda müftiyatımıznıñ hadimi, din ocası ve Kezlev şeeriniñ qasabasınıñ baş imamı Eskender oca Memetov buluna. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Sağ oluñız, Alla razı O qadar olsun. namlar, o qadar ne, yani ne güzel keçken efirni de öyle bir güzel, güzel ruhlandırğan edi. Bugün de mevzumız pek bir teren bir mevzumız bar. Pek meraqlı mevzumız, kerçekten de, sayğılı seyircilerimiz. Men onı sabırsızlıqnen şimdi ilân etecem. İşte, bugün insannıñ, bir qulnıñ, Allahnıñ qulunıñ aqqına kirmek ne demektir? Yani aq demek, insannıñ aqqı. İşte, İslâm dinimizde ne añlamına kele ve insannıñ aqqına kirgen insan nasıl cezanı ala bile? İşte, bu mevzunı biz açıqlaycamız bugün ep birlikte. Sizge de teklif etemiz bizim subetimizge qoşulmağa ve öz fikirleriñizni bizimle paylaşmağa. Buyurıñız. İşte, İskender oca. Başından şunı aytmaq isteyim, kene siznen beraber şu yerde, şu güzel studiyada milletimizge bir şeyler añlatmağa şu yerde bulunmaq içün Allahu Tealâğa hamd-sena ketirem, Allağa şükür olsun deymiz. Allahu Tealâ şu güzel programmalardan bizim teleseyircilerimizge, bütün halqımızğa faydalanmağa nasip etsin. Amin. Bugünki mevzumıznıñ. mevzumız pek müim bir mevzudır. Bizim kündelik bir meselelerden birisidir. Bilesiñiz, şunı açıqlamazdan evel şunı aytmaq kerek, Allahu Teala bütün şeylerni şu dünyada yarattı, yani hayvanlarnı, böceklerni, insanlarnı, cinlerni, bütün canlı-cansız er şeyni ve epimiz, yani biz cinler ve insanlar Allahu Teala tarafından imtihan olunamız, tekşiremiz, tekşirilemiz, daima sınav içinden keçemiz. Ve Allahu Teala bizim aramızğa belli bir nizam, intizam qoyğandır. Yani yaşayış tarzını qoyğan. Bizim içün, musulmanlar içün bu Quran-ı Kerimdir. Ve umumiy olaraq aytsaq, er kesniñ öz haqqı ve öz vazifesi bardır bu dünyada. Bizim bir qul, biz Allahu Tealânıñ yaratılğan bir mahlüqlarmız, bir qulmız. Ve Allahu Tealâğa köre bir aqqımız bar ve Allah Tealânıñ da bizge köre bir aqqı bardır. O bir. Ondan soñ öz aramızda, cemiyetimizde haq vazifemlerimiz bar ve aqqımız, meselâ, qoranta içinde anamızğa, babamızğa köre aqqımız bar, balalarımızğa, apayımızğa ya da aqayımızğa, ya da ondan soñ ketemiz qomşularımızğa, bütün musulmanlarımızğa nisbeten aqlarımız bar. Ve aqlarımız bar degende, belli bir vazifelerimiz bar. Yani ekisi beraber kete. Vazife ve, evet, ve haq. Ve ne vaqıt biz bir Allahu Teala tarafından yaramay körgen şeylerni, bizge yasaq etken şeylerni o musulman qardaşlarımızğa ya da başqa varlıqlarğa yapqan olsaq, yani sıñırlarnı keçken olsaq, demek, o insanlarnıñ, o ağa-qardaşlarımıznıñ aqqına kirgen olamız. Yani günah qazanamız, deme isteyim. Sağ oluñız, İskender ocam. Şimdi ezan vaqtı da keldi. Beraberliknen ezannı diñlep, orazalarımıznı açıp, soñ da bu mevzunı devam etermiz, inşallah. Keliñiz, ezannı diñleyik. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah. Hayya alel salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Eskender ocam, buyurıñız duağa. Amin. Allahümme leke sumtu, ve bike amantu, ve aleyke tevekkeltu, ve ala rızqike aftartu. Allahım ya Rabbim, Seniñ içün oraza tuttım, Saña inandım, Saña işandım. Ve Seniñ rızığıñ üzerine iftar ettim. Vesselâmu alel murselîn, velhamdülillâhi rabbil âlemîn. Amin. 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 Alla qabul etsin. Amin. Alla qabul etsin. Sağ oluñız. Buyurıñız. Eskender oca, buyurıñız, bugün hurma, hurmadan da alıñız. Yani bu bizim sponsorlarımızğa teşekkürlerimizni bildirmege ister edik, sayğılı seyircilerimiz, böyle güzel tatlılıqlar ve quru yemişler bizge ikram etkenleri içün. Bizim, bizim de imkânımız bar, bizim studiyamızğa teşrif buyurğan er bir misafirimizge buyurıñız dep, yani tadını baqmağa imkân yaratamız. Çoq sağ oluñız. İşte, mevzumıznı devam etemiz. Ebette, bu güzel tatlılıqlarnı aşağan soñ. Eskender ocamız hurmanı aşap bitirsin de toqtay, Tair oca. Men biraz aşıqtım, hurmanı alıñız dedim, yani, işte. Mevzumıznı devam eterek, yani, qul haqqı aqqında laf etip başladıq, Eskender ocam. Amma ondan ögüne qulaqqa endik aytalar, rejissör ayta, dey ki, telefon bağımız bar eken, içün bağırtılar, Keliñiz, onı da telefon qabul bağını eteyik. qabul eteyik, soñ devam etermiz. Buyurıñız. Alo. Alo, Selâm buyurıñız. aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Sesiñiz hayırlı bolsun. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Bizim istidatlı, güzel musafirimiz, din ocamız Zenife hanım, vay, Zenife hanım, Tair ocamız. Muqaddes Ramazan ayın quveti ilhamlatsın bi cümlemizni. Mubarek orazalar bereketli, hayırlı, savaplı bolsun. Cümlemizge Kâbe savabı yazılsın, elhamdülilâh. Muhteşem Qurandan sureler, Yasin şerifler cümlemizni şifalasın. Can yürekten selâm Keriçten bütün milletime, Dostlarıma Keriçten mübera. Mümkün olsa, mümkün olsa men Ramazan ayımızğa bir şiir yazdım. Ebet, taqdim etiñiz. Buyurıñız. Sağ oluñız, sağ oluñız. Tañrımızdan berilgen mübarek şerifli aylar Recep, Şaban, Ramadan, tılsım, rağayip, Qadır, Mirac geceler, quvetli, hayırlı Recep, Şaban, Ramadan. Allamıznıñ ediyesi, ayların sultanı, tılsımlı Ramazan. Eñ aziz, eñ qıymetli, muqaddes Ramazan, musulman halqın timsali, yarığı Ramazan. Can şifatı, rahmeti, can quveti Ramazan. Aydın yollar, köklerge kötergen qanatlar Ramazan. Allanıñ emri Oraza ayı, mubarek Ramazan. Cennetke açılğan qapılar muqaddes Ramazan. Müminlerin hayırı, bereketi, quvançlı Ramazan. Birleştirgen Quran ayı, şerifli Ramazan. Quvetli, savaplı, Quranlı Ramazan. İqra, iqra, peyğamberler deyler bizge, Oquñız, buyurıñız, din ocalar ayta bizge. İqra bismi rabbike-lezi halaq aytıla bizge, Seni yaratqan Rabbiniñ adınen oqu deyler bizge. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil-azim. Merhametler, rahmetler cümlemizge Allamızdan yayılsın inşallah. Sağ oluñız, sağ oluñız. Siz sağ oluñız. Sağ oluñız, sağ oluñız. Ne güzel bir şiir. Em şiir, em dua. Dua tolu şiir oldı. Kerçekten de çoq sağ oluñız. Allah razı olsun. Kerç Yani şeerine ve o orada yaşağan bütün bizim dindaşlarımızğa da selâmlarımıznı yollaymız. Hayırlı Ramazanlar deymiz ve böyle bizim efirimizni yaraştırğanıñız içün Allah sizden razı olsun. Şimdi ise yavaş-yavaş mevzumıznı devam ettiremiz. Baqıñız, Allahu Teala Baqara suresinde, Quranda böyle buyura, Aqsız yerge bir-biriñizniñ mallarını aşamañız, dey Allahu Teala. Ondan soñ dey, Bir-biriñizniñ malını aşamaq içün günahqa kirip, hakimleriñizge rüşvet bermeñiz, dey Allahu Teala. Şu ayetten ve oğa oşağan çoq ayetler bar. Şu ayetlerden biz şu haberni alamız. Yani mında müim olğan söz aqsız, adaletsiz, doğru olmağan bir yolnen qazanmaq, yani başqasınıñ aqqına kirmek demek. Yani qul aqqına kiremiz. Ne vaqıt biz Başqa bir musulman qardaşımız olsun, ağamız, babamız ya da başqa bir insan olsun, ister musulman, ister musulman olmasın, onıñ, oğa köre ne vaqıt biz adaletsizlik yapsaq, aqsızlıq etsek, demek, onıñ aqına kirgen olamız. Nasıl ola? Birisiniñ aqqında yaramay laf aytmaq, birisiniñ artında onıñ hoşuna kelmegen bir laf aytmaq. İşte, men de onı soraycaq edim. Yani insan öşek etse birisiniñ arqasından, o da bir insannıñ aqqına kirmek sayılamı? Elbette. Ve aslında, Eskender oca, öşek demek, yani öşek nedir ve İslâm dinimizde nasıl bir cezası bar öşekniñ? Baqıñız, bu, bu tür yaramay areketler qulların arasında olğan areketler, yani munasebet, qulların içinde olğan munasebetlerniñ içinde areketler, bular episi qul aqqına kirmek mümkündir. Yani incıtmaq, haqsız yerge zulüm etmek, aldatmaq ve saire ve saire şeyler. Şimdi öşek dediñiz, Zenife hanım, öşek birincisi bir insannıñ artından onıñ begenmegen şeylerini aytmaqtır. O da Allahu Teala Quranda bizge bu şeylerni bizge yasaq etti, buğa ğıybet deymiz. Ve Allahu Teala dey, siz, yani ğıybet etmek şu şeyge oşata Allahu Teala, siz dey, ölgen musulman qardaşıñıznıñ etini aşamağa hoşlarsızmı dep soray bizden. Fakerihtumuhu dey onı, yani siz cirendiñiz şimdi, siñ yaramay oldı dey onı. Ana, onıñ, bunıñ kibi bir insannıñ artından yaramay şey aytmaqtır. Ekincisi ise, öşek da, öşegiñ içine daa neler kire, Zeyfe hanım? Olmağan şeyni aytmaq. Yani birincisi ğıybet olğan şeyni demek, tek insan begenmegen şeyni aytılsa, o qadar endi derecesi. Elbette. Bir de olmağan şey bar. Amma o fitnedir endi, olmağan Elbette şey, fitne. fitne. O da olmağan şeyni bir adamğa aytmaq, yapqan dep aytmaq, bu da beftan aytmaq demektir. Yani, Böten. Böten, beftan deyler. İslâm dinimizge köre, iftira. İftira. O da büyük bir ceza bar. İftira içün büyük bir ceza O bar. daa qorqunç bir şey mence. Elbette. Çünki sen insannıñ kerçekten de aqqına kiresiñ, olmağan şeyni oldı diye ve bazı vaqıtları mence em de cinayetler de ola bile şu sebepten. Bazı semetdeşlerimiz, musulman qardaşlarımız, afsus ki, öyle aytalar da, Eger o adam şimdi yanımda olsa, men onıñ betine de aytarım, dep aytalar. Ebet, halqımızda çoq bu şey Amma aytıp olamaylar kene de. E, onı da aytıp olamaylar belkim de, amma Cesaret etip olamaylar. betine aytmağa çaresi olsa da, kene onıñ artından yaramay şeyler aytmağa haramdır, yani günahtır ve pek ağır bir günahtır. Yani insan onıñ betine aytıp olamı, olmaymı, yanımızda eger olmasa, artından demek begenmeycek şeyni asla laf etmek olmaz, E, demek. asıl aytmamaq kerek, çünki bu günahtır. Eskender oca, amma eger o insan bu yerde bulunmasa, meselâ, amma onıñ artından, arqasından onı maqtap-maqtap, işte, tarif etseler onıñ aqqında, bu nasıl ola? Bu da ğıybet sayılamı? Yoq, hoş. Maqtasalar. Baqıñız, dinimizde aşırı maqtamaq da olmay. Añlaysız? Maşallah demek mümkün, Subhanallah, Allah Teala ne güzel bir, meselâ, nasıl bir o adamın istidadı olsa, nasıl güzel bir ses berdi Allahu Teala, nasıl güzel bir til berdi o insanğa ya da başqa bir şey berdi, nasıl bir güzel zenaat ögretti Allahu Teala, maşallah demeknen bite bu şey. Pek aşırı, yani pek yani normasını bilmeyip pek bu maqtavlar, bu da olmay, çünki insannıñ nefsine tiye bilir, insan da öz nefsini qabarta bile. Onıñ içün biz epimiz mıqayt olmağa kerekmiz. Çünki ne içün? Çünki baqıñız, Allahu Teala qul aqını bizge bağışlamaz. Qul aqını, hatta baqıñız, Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm buyura, Şehitler bile, biz bilemiz, şehitler, Allah yolunda ölgen insanlar, olar esapsız kiteler cennetke, amma Buharide, sahih hadisede keçe, eger qul aqqı olmasa, direkt cennete kire. Demek, Qul aqqı da olmacaq o şehidniñ. Şehidler bile qul aqqına Soraylar. tabi tutulğandır. Yani başqa günahları demek bağışlana, amma birisiniñ aqqına Amma kirgen qul olsa. aqqı olsa, o günahı bağışlanmay. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm buyura, bir kün Peyğamber sahabelerinen otura ve soray, Bilesizmi, müflis kimdir? Müflis, arapçadan tercime etsek, bankrot olğan bir insan. Ve sahabeler aytqan, Ya Resulallah, malı, mülkü, aqçası olmağan bir insandır. Yoq, dedi, kerçek müflis, kerçek bankrot insan yani, odur ki, orazasını tutqan, namazlarını qılğan, güzel şeyler yapqan, amma birisiniñ artından laf etken, birisini söggen, birisine, birisini zina yaptı dep beftan aytqan, böten atqan, ya da daa başqa yaramay şeyler etken de, ondan soñ ahiret kününde şunıñ sevabını buğa beriñiz, şunıñ sevabını oña beriñiz, qaytarıñız, dey. Ve soñunda da bütün günahlarını özüne ala ve cennet, cehennemge atılğan bir insandır. Yani eger bir adam birisiniñ aqqına kirse ve şu dünyada eger olar elâllaşmasalar ve o bir taraf, ahirette körüşkende Allahu Teala qul aqqını, qul aqqına kirgen insanğa o öz sevabından başqa insanğa berecek. Yani qaysı insannıñ qul aqqına kirgen olsa, demek, öz sevablarından oğa berecek. Eger sevabı olmasa, ne yapacaq? Cezasını Aqqına kirgen insannıñ günahlarını özüne alıp, öyle cehennemde o günahlarnıñ azabını, accısını çekecektir. Onıñ içün güzel bir adet bar bizde. Cenazeden evel, cenaze namazdan. Eskender oca, şimdi lafıñıznı böleyim, bu pek müim mevzudır. Keliñiz, telefon bağımıznı qabul eteyik. Buyurıñız. Selâm aleyküm, studiya. Aleyküm selâm. Ramazan ayları mübarek olsun. Menim bir sualim bar. Ebet, buyurıñız. Bir, mana men birinci sefer Quran oquyıp başladım, Alla qısmet etse. Maşallah. Bu, bu Quranı başlağanda bir esale dua oquma kerekmi eken? Em bitirgende bir qadınmı ya bir şey söylemeye kerekmi eken diye cevap, sual berem size. Sağ olun. Sağ oluñız sualiñiz içün. Şimdi Eskender ocamız inşallah cevabını berir. Qurannı Umumiy olaraq, yani baqılmay birincimi, ekincimi sefer, ne vaqıt biz Quran-ı Kerim oqumağa başlasaq, Peyğamber Efendimizniñ sünnetinde olğan güzel bir dualar bardır. Olarnı biz oquya bilirmiz. Amma illa oqulması kerek degen şey yoqtır. Ve Quran-ı Kerimni bitirgen soñ, ve hatım duası, hatımı arapçadan bitirmektir. Ve Quran-ı Kerimniñ bitirüv duasınen bitirmege mümkün. Bular episi tersine güzel şeyler. Meselâ, yapsañ yahşı, yapmasañ bir şey olmaz. Amma elbette yapsañ, ki biz onı yapamız, Quran bitirgen soñ hatım duasını oquymız. O duanıñ içinde er türlü dua bar. Bularnı oqusaq yahşı, amma illâ oqucaqmız Degen de hüküm yoqtır. Sağ oluñız, İskender ocam, cevabıñız içün. Aslı mevzumızda pek çoq böyle müim meseleler bar ve kerçekten de aytacaq olsam, başım suallernen qaynay. Amma ondan ögüne bir güzel levhamız da bar, müelliflerimiz azırlağan bu levhanı da baqıp, soñ Alla qısmet etse devam etermiz. İnşallah. Buyurıñız, levhanı seyir eteyik. Qul aqqını terk etmek Allah Taalânıñ keniş bağışlama ve merhametiniñ sıñırları tışına çıqarğanı büyük günahlardan biridir. Allah qul aqqını bağışlap bağışlamaycağını aqsızlıqqa oğrağan quluna bıraqqan. Qul aqqına diqqat etken Resûl-i Ekrem Efendimiz, kişiniñ bu keçici dünyadan köçmeden evel üzerinde bulunğan aqlarnıñ ödemesi kerekkenini bildirip, kimniñ üzerinde din qardaşınıñ namusını ya da malınen alâqalı bir zulum bar ise, altın ve kümüşiniñ bulunmaycağı qıyamet künü kelmeden evel o kimse ile. helâlaşsın. Aksi alda salih amelleri bar ise, yapqanı zulum miqdarınca sevaplarından alınır, aq saibine berilir. Eger sevapları yoq ise, zulum yapqanı qardaşınıñ günahlarından alınıp, onıñ üverine yüklenir. Qul aqqına kirgen kimselerniñ qıyamet künü kelmeden aqsızlıq etkenleri kimselerden ellâlaşmaları, soñ da tevbe etmeleri kerek. Altın ve kümüşniñ keçerli olmayacağı bir esappaşma künüdir. Kerçek zarar ve ziyan hadis-i şerifte añlatılğan aldır. Bu baqımdan namaz, oraza, zekât kibi emir etilgen ibadetlerge devam etip, dinniñ haram qılğanı şeylerden saqınılması kerek. Resûl-i Ekrem Efendimiz aytqanı kibi, aqiqiy musulman tilinden ve elinden musulmanlarnıñ zarar körmegeni kimsedir, buyurıp qul aqqında emiyet berilmesi kerekkeni açıq bir şekilde ifade etkendir. Çünki sevimli Peyğamberimiz ne şekilde olsa olsun, qul aqqında tecavüz etkenlerni, toqunğanlarnı cehennem azabınen uyara. Bir keresinde Resûl-i Ekrem Efendimiz, Ant etip bir musulmannıñ aqqını alğan kimsege Allah cehennemni vacip, cennetni de haram qılar, buyurğanda bir adam, Ya Resûlullah, eger ufaq ve qıymetsiz bir şey de olsamı? dedi. Bunıñ üzerinde Efendimiz, Misvaq ağaçından bir pıtaq bile olsa, böyledir, buyurdı. Ne güzel bir levhanı azırlağanlar müelliflerimiz, olar sağ olsun. Aslı bütün bunda bizge qol tutqan, beraber çalışqan insanlarğa Allahu Teala, insanlardan Allahu Teala razı olsun, çünki bu efirler çıqması içün televizorge ne qadar insan çalışa. Yani siz tek bizlerni köresiñiz, eki, üç insannı, amma ekranlarnıñ artından ne qadar, ebet, büyükten büyük bir komandamız bar. Ve şimdi mevzumıznı devam eteyik, İskender ocam. Yani aytqanım kibi, başım qaynay, yani suallerden qaysı birinde devam etmege de aslı bilmeysiñ. Amma siz cenaze aqqında, adetimiz aqqında aytıp keçken ediñiz. Yani cenaze vaqtında elâllıq sorula dep. Elbet. Şu yerde borc da sorula. Yani bu da birisiniñ aqqına demek kire, yani ondan bağlı bir şey. Keliñiz, bu sualge cevap bermezden evel bir telefon bağımıznı qabul eteyik, bağışlarsıñız. Buyurıñız. Alo, diñleymiz sizni. Qoptı ğaliba. Bağımız barmı, yoqmı? Qoptı ğaliba. Ğaliba yoq, ebet. Baqıñız, Hocam, devam etemiz. Devam etelim. Cenaze merasimlerimizde bizde öyle bir adet olıp qalğan, amma o adet İslâm dinimizden kele ve güzel bir adettir. İmam soray, Ey cemaat müslimin, şu tatamızğa ya da ağamızğa aqqıñıznı elâl etiñiz, dey. Ve er kes elâl olsun dey. Aslında pek güzel bir şeydir, çünki adamnı temiz yollamaq, çünki biz epimiz bilemiz, qul aqı bağışlanmaz. Ve o qulnı öyle temiz yollamaq, temiz ozğarmaq pek güzel bir şey. Em de eger biz özümiz de bağışlasaq, Başqa Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm hadisinde buyura, Kim bağışlasa, Allah Teala da onı bağışlar qıyamet kününde. Onıñ içün epimiz bağışlamağa tırışmaq kerekmiz. E, elâ olsun dep, söz olsun dep degil, amma yüreginden, bu şeylerden terenden añlap, o ağamızğa ya tatamızğa ve o ölmese de, Meselâ, birimiz, birisi canımıznı avurttı. Oğa aqqımıznı elâl etmek kerekmiz. Yani musulmannıñ güzel ahlâqından elâl etmektir aqqıñnı. Demek, Eskender oca, yani cenazede böyle elâllıq soraylar, yani insannıñ aqqını elâl etiñiz diye, bu insan hayatında olğanda, işte başqa canlarını ağırtqan insanlarnen sağlıqlaşmağa, elâllaşmağa yetiştirmegen olsa, cenazesine kelse, Bu, işte, tanış-bilişleri böyle ilâlaşalar. Çünki Peyğamber Efendimiz buyura, aleyhissalâtu vesselâm, Kümüş ve altın bulunmaycaq, yani tapıp olamacaqsıñız, kün kelmegence, yani ahiret künü, dey Peyğamber Efendimiz, bir-biriñiznen elâlaşıñız, dey. Elâlaşıñız ki, o künde bir-biriñizge, yani Şimdi, meselâ, varlı insanlar, bay insanlar çoq çoq meselelerni aqçanen qapata bilir. Ve Peyğamber Efendimiz de buyura, amma o vaqıt. Ahiret künde siz aqçañıznen, malıñıznen, mülküñiznen, yani kümüş ve altınnen o meselelerni qapatıp olamacaqsıñız. Onıñ içün o vaqıt kelmegence bir-biriñizniñ aqqıñıznı elâl etiñiz, dey, elâllaşıñız, dey Peyğamber Efendimiz. Sağ oluñız, Eskender ocam. Daa bir dane telefon bağımız bar. Keliñiz de onı qabul eteyik. Buyurıñız. Alo, alo. Buyurıñız, Selâm diñleymiz aleyküm, sizni. diñleymiz. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Selâm. Aqşam şerifeñiz hayırlı olsun, Ramazan Sağ oluñız. ayları hayırlı olsun. Sağ oluñız. Menim sualim ocağa. Mına siz öşek aqqında aytqansız. Mına, misal içün, yıl boyu bir adam yaramay işler yapa, içe, yaramay sözler ayta. Soñ, soñ Ramazan vaqtı kelgende oraza tuta, soñ ayta, Meni günahlarım kete. Ana, oraza tutqanımdan soñ günahım qalmay. Bu doğrumı bu? Sağ oluñız, Sağ oluñız. sualiñiz içün. Böyle demesi doğru degil. Çünki tek bir Allahu Teala bile, kimin günahları bağışlandı, kimin bağışlanmadı. O da nege biz ayta bilermiz, Allahu Tealağa köre onıñ aqqına biz kirgen olsaq, biz belki ümüt ete bilermiz. Belki tüşünemiz, belki de Allahu Teala meni bağışladı, öyle bir fikir ete bilermiz. Amma eger qul aqqını, qul aqqına kirgen olsa, insan birisiniñ aqqına kirdi, ıncıttı, tatamız aytqan kibi yaramay söz ayttı, aşağıladı ve o insan onı bağışlamağan olsa, demek, onıñ günahı bağışlanmadı. İç bir vaqıt bağışlanmaz. Onıñ günahını tek incıtılğan insan, zulüm etilgen insan bağışlar. Başqa kimse bağışlay bilmez. Allahu Teala bile o günahnı bağışlamaz. Eger bağışlasa, demek, adaletsizlik olur. Adaletsizlik olur ve bu ise Allahu Tealağa ters kelgen bir şeydir. Allahu Tealanıñ adil, yani adaletli degen bir sıfatı bardır. O sıfat illa çalışa. Maşallah, yani ondan ögüne. Borc aqqında sorayıq, Tair oca. Borc aqqında, yahşı. Lafıñı böldim, bağışla, amma o raatlıq bermey bu sual maña. İşte, kene de cenazege qaytsaq, yani elâllıq soraylar, aqqını elâl etiñiz meftanıñ diye. Soñra ise bu insannıñ qalğan borcu eger varsa, kim borcunı töleycek diye, yani maddiy taraftan borcu, paradan. İşte, bu borc O, insannıñ aqqı olaraq sayılamı, yoqmı? Elbette, bu insannıñ aqqı mıtlaqa sayıladır. Çünki bu eñ esas, böyle aytaq, künümizde insanların aqqına kelgen eñ esas bir günahtır. Ve Peyğamber Efendimizniñ, aleyhissalâtu vesselâmnıñ, hayatına baqsaq, onıñ ögüne bir cenazeni ketirgenleri vaqıt ve oğa aytsalar, bu adamnıñ borcu olsa, borcu bar. Ve Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, ayta edi, Şu arqadaşıñıznıñ cenaze namazıñıznı, cenaze namazını özüñiz qıldırıñız. Yani özü qıldırmaz edi. Ve hatta sorar edi, Kimin çaresi bar bu borcunı qapatmağa? Meselâ, birisiniñ borcu bar, mına cenaze tura, bir sahabe ayta, Men qapatırım. O vaqıt Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm o adamnıñ cenaze namazını qıldıra edi. Daa soñ Peyğamber Efendimizniñ ve musulman cemiyetiniñ maddiy imkânları keñ olğan soñ, yani azçıq aqça tüşti, azçıq mallı, malları, mülkleri oldı, Peyğamber Efendimiz ondan soñ baqa edi, eger kerçekten iman etken güzel bir insan olsa, o ayta edi, men özüm alırım boynuma onıñ borclarını, özü töler edi. Ve bizim de cenaze namaz, cenaze namazlardan evel, cenaze merasimlerinde böyle bir sual sorula. Ve güzel bir şey, güzel bir adet, İslâm dinimizden kelgen bir adet. Yani kene bir ağamıznı, bir bitamıznı, bir qarbabamıznı temiz ozğarmaq içün soraylar, Ey cemaat müslimin, eger de bu adamnıñ bir de biriñizge borcu olsa, o borclarnı boyuna adam, boyuna alacaq adam barmı? dep soraylar. Soñ ya da balası, ya da bir ağası, ya da babası, farq etmez, yaqınlar birisi aytsa, men o borclarnı. boynuma alam dese, demek, o mesüliyetni özüne ala ve o insannı temiz ozğara ve yani ahirette endi o insan o borcu içün esap bermeycek. İskender ocamıznıñ lafına qoşmağa da isteyim. Atta Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve selâm bir hadis-i şerifinde aytıp keçe ki, dey ki, yani insan bu dünyadan borclu olaraq ketse, yani onı mezarda, dey, zencirler bağlap alır, dey, ve o zencirler onı sıqar, dey, yani o qadar sıqar ki, yani ondan ağırlıq duyacaq. Ve, dey, şu yerde eger birisi onıñ borcunı yerine ketirse, yani ödese, bu zencirler aman ondan qopar, dey, ve böyle Tolu, yani yahşı bir nefes alır dep, yani yengilleşir alı dep öyle ayta. Yani onıñ içün pek müim bir mesele ve ondan evel bir şeyni aytıp keçtiñiz, altın ve kümüş olmağan künge qaldırmadan, yani elallaşın, barışın dep. Amma öyle oldı ki, yani insan deyik, borcı qaytarılmadı ya da elâl etmedi birisi, yani bu künge qaldı deyik. Onıñ bir de bir aqqına, birisiniñ aqqına kirgeni, yani bu haramı onıñ üstünde qaldı dey, günahı. O vaqıt ne yapmalı? Baqıñız, pek güzel bir sual. Bu sualge bizim güzel bir formulamız bar, yani güzel bir hadis. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm buyura, Şübesiz bütün ameller niyetke köre hüküm berilir, yani baqılır niyetke köre. Eger o insan Borcunı qapatmağa tırıştı, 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 niyeti bar edi ve yapıp olamadı. O vaqıt Allahu Teala onıñ borcunı özü qaytaracaq. Amma eger tırışmağan olsa, işte ne olsa olsun, o insan bir şey maña aytmay, men de bir şey etmeycem kibi yaramay niyetnen bu dünyadan ketken olsa, demek Allahu Teala Mahkeme, Allah Taalânıñ mahkemesinde adalet öz yerini tapacaqtır, mutlaqa. Eskender oca, amma eger insan hayatta olğanda borcunı da qaytarmadı ve cenazesinde iç kimse onıñ borcunı qaytarmağa istemese, meselâ, ve ya da doğmuşları olmasa, balası, çağası, kimsesi olmasa, o vaqıtta ne yapmalı? Ne yapmalı? Onı bilesiz, ne yapmalı, onı yaqın insanlar tüşünmek kerek. Yani mesüliyet olarnıñ da boynuna tüşe. Mesüliyet yoq. Olar eger yardım etmege isteseler, yardımcı ola bilirler. Amma siz aytqan, aytasız, eger öyle bir al, yaqınları bile bir şey, yani bir, nasıl aytayım, Bir areket yapmaylar, bir şey aytmaylar, biz yapacağımız, biz qapatacaqmız, demek, o insan endi ahirette özü cevap berecek. A eger onıñ borcunı birisi alsa, men qapatırım borcunı diye, amma özü de hayatta olğan vaqıtta yetiştirmese borcunı qapatmağa, mesüliyet kimge tüşe kene de? İnşallah, Allahu Teala o borclarnı özü qaytarır, çünki daa evel aytqanım kibi, müim olğan insanların, adamların niyeti. Niyet, ebet. Niyeti. Eñ evelâ niyet. Baqıñız, biz, biz qul aqını aytamız, qul aqınıñ bir tarafını baqtıq. Amma qul aqınıñ başqa bir tarafını baqsaq, meselâ, bir baba Qorantasınıñ baqması, yani qorantasını baqqanı vaqıt aşını, suvunı, demek qorantanıñ aqqını bere. Bir ana balasını terbiye etkende, oğa güzel ahlâq, İslâm dinimizni ögretkende ve sair güzel şeyler, ve sair güzel şeylerni ögretkende, balasınıñ aqqını bere. Çünki baqıñız, Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm buyura, A'ti kulle zi haqqin haqqahu, yani er bir aq saibiniñ aqqını ber. Ve anda Peyğamber Efendimiz sırlamay sırlamağa başlar, bir sahabege aytqa, ve seniñ qorantañ üstüne bir aqqıñ bar, anañ babañ üstüne ki bir aqqı bar, yani bütün aqlarını künde, meselâ, çıqsaq, bir insanğa aytıldı, Selâm aleyküm! Esselamu aleyküm. Biz bilemiz, selâm bermege sünnet, amma selâmğa cevap bermege farzdır. Eger ve aleyküm selâm dep aytmadı, demek, o adamnıñ aqqına kirdi. Añlaysız? O qadar. Tap o qadar. Tap o qadar. Yani dane-dane, ince, bütün inceliklerge qadar biz muqayt olmağa kerekmiz. Bazı vaqıtlar aytalar ki, aqqıñı elâl etmem deyler. Mına böyle sözler. Kerçekten de qorqunç demek bu sözler. Eger o, yani o, o insanğa bağlı. Eger o, bazılar aytalar, mesela olarğa aytıla, bağışla, o ayta, Allah bağışlasın seni, deyler. Evet. Yani, belkim de aqqını elâl etken, qaldırğan Allahu Teala, belkim etmege istemey. O, o insannıñ yapacağı, bilecegi öz işidir. Bağışlaya bilir, bağışlamay bilir. Amma eñ yahşısı bağışlamaq. Biz buğa, buña çağıramız, bağışlamaq. Ebet. Sağ oluñız, Eskender ocam. Bizde daa bir telefon bağımız bar, onı qabul eteyik. Buyurıñız. Diñleymiz sizni. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız. Remzi Ablâkim, Aqmescit şeerinden. Hoş keldiñiz. Hoş keldiñiz. Men İskender ocamızğa bir sualim bar edi. Men 28 yıldan berli oraza tutam, namaz ile. Maşallah. Soracağım, mına meni bugün balqurt tişledi, menim orazam bozuldı yoqsa bozulmadı? Meraqlı. Sağ oluñız sualiñiz içün, İskender oca. Ne oldı? Yani balqurt tişlegen. Yani demek balqurtnıñ zeeri kirgende yani bedenine şu bozamı, yoqmı dep öyle meraqlana insan. Doğrusı aytsam, öyle öyle bir sual birinci olaraq eşitem. Bilesiñiz, bilmeyim demege cesaret kerek ve men aytayım ağamızğa, men bilmeyim. İnşallah bir araştırırmız. Başqa efirlerde inşallah şu cevapnı seslendirirsiñiz. Amma kerçekten de pek meraqlı sual. Men de ilk sefer bu böyle şeyden, böyle vaziyetten qarşılaşamız biz. Yani balqurt işlese. Aslında nasıl deyler? Yani. Sorıp baqarmız ebet, amma menim tüşünceme köre şu nelerni yapalar da, ine yapalar, neteler, yani bedenge bir küç berici, küç berici bir şey olmağanı içün belki de onıñ derecesine kelse kerek. Amma onı bir soraştırıp baqarmız, qıdırırmız, Em de balqurt pek o qadar zeherli mahlüq olmağanı içün, men bellesem, o qanına da tiymey, yetmey, onıñ içün. Amma Alla bile, yani onı kene de ebet, soraştırmaq kerek, kerçekten de. Zeri er kesge farqlı-farqlı tesir ete, onıñ içün mında fıqıhnı yahşı bilgen ocalarımızdan bir araştırayıq, sorayıq ve inşallah mıtlaqa efirde Ağamızğa bu cevap seslenilir, inşallah. Em pek aktual bir mesele, çünki künde er bir insannen ola bilir. Şimdi ise biz teleseyircilernen beraber arap tilini yavaş-yavaş ögrenemiz ve onıñ içün şimdi arap tili dersine keçeyik, bu levhanı da beraberliknen baqayıq. Buyurıñız. Rejissörımız, ğaliba, haber almadı, aldı. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Quran ögrenem rubrikanı seyir etesiñiz. Evelden endi biz siznen arap elifbesiniñ bütün ariflerini keçtik, endi kelecek qaidelerge bizim vaqtımız keldi. Bizim birinci harekemiz fetha adındadır. Keliñiz onı nasıl olğanını bileyik. Fetha harekesi böyle ince sızıq dayın arfnıñ üstünde yazıla ve ince arflerge e, qattı arflerge ise a sesini bere. Bu bizde fetha adında bir hareke. Bizim ekinci harekemiz kesra adındadır. O da böyle bir şekilde yazıla. Eger bu arf ise, arfnıñ astında böyle ince bir sızıq dayın yazıla ve arflerge, ince arflerge i, qattı arflerge ı sesini bere. Bu bizde kesra. Ve bizim üçünci harekemiz damma adındadır. Bu hareke arfnıñ üstünde yazıla ve böyle bir şekildedir. Böyle, böyle bir şekilde yazıla ve bizde damma adındadır. Bu. Hareke ise arıflerge u sesini bere. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz, bütün arıfler bu harekelernen nasıl oquğanlarını ögreneyik. Sayğılı teleseyircilerimiz, tamam şu balqurt tişlemesi aqqında bu sualge de cevabımız azır. Eskender ocamız şimdi bu sualge de cevabını berir, inşallah. E, balqurt tişlemesi orazamıznı bozmaz. Çünki bu insannıñ istemegen bir şeydir, apansızdan olğan bir şeydir. Onıñ içün alimlerimiz, biz şimdi araştırdıq, tam olaraq baqtıq, cevabımız konkret olsun dep. Onıñ içün ağamıznıñ sualine cevap, balqurtnıñ tişlemesi orazamıznı bozmaz. Allağa şükür. İşte, bu sualge de cevapnı taptıq. Çoq sağ oluñız, Eskender oca. Şimdi endi bizim programmamız soñuna yetmekte. Siziñ böyle qısqadan tilekleriñiz? Bu mevzudan bağlı, yani, seyircilerimizge. Şu qul aqqına mıqayt olayıq, sayğılı halqım, milletim, ağalarım, tizelerim. Çünki bu kerçekten bir müim bir şeydir. Er bir qul aqqına diqqatlı olıp, öz haqlarımızğa da saip çıqayıq ve Allah Taalânıñ razılığını qazanayıq. Amin. Amin. Çoq-çoq sağ oluñız. Men de bir şeyni qoşmağa isteyim, sayğılı teleseyircilerimiz. Yani, bilemiz ki, eger insan başqa bir insannıñ aqqına kirgen olsa, ahiret kününde, ebette, bu zulüm astında qalğan insan öz aqqını alması mümkün olacaq. Ve o zaman, Yani, iç bir başqa, İskender ocamız aytqanı kibi, kümüş, altın olmağanda nasıl alınacaq? Yani, onıñ sevaplarını alacaq. Yani, baqıñız, biz bugünki künde orazalarnı tutamız, yani, qıynalamız, bütün kün aşamaymız, suv içmeymiz ve ilâhre. Ve bu qadar qıynalıp bu sevaplarnı qazanamız. Amma şu yerde eger birisiniñ artınan ğıybet etken olsaq, ahiret kününde O, öz aqqını alacaq. Ve nasıl alacaq? Bugün bu qıynalğan orazalarımızdan, bu sevaplarımızdan alacaq. Onıñ içün, sayğılı cemaat, kerçekten de buna pek diqqatlı olayıq. Ve, elbette, Allahu Teala epimizge yardımcı olsun ve tilimiz tek Allahnıñ adını añıp, tek Onı zikir etsin. Ebet. Tilimizden, ağızımızdan çıqqan sözlerimiz temiz olsun, fikirlerimiz aydın olsun. Sağ oluñız, var oluñız deymiz ve yarınğace sağlıqlaşamız. Sağlıqnen qalıñız.